Sound effect tersembunyi di CapCut yang bikin editanmu lebih keren. Part 1, mumpung lagi banyak update tentang sound effect, kita maksimalkan yuk. Udah pada tahu belum yang tak maksud? Tadi, di awal video ini, udah tak spill dikit. Biar tahu lebih lengkapnya, sini-sini, tak kasih tahu. Question. Kamu bisa pakai keyboard ini buat sound effect tadi. Caranya, kamu bisa ke menu audio, pilih sound effect, lalu ketikkan question. Di sini bakal muncul beberapa yang bisa kamu pakai. Nah, ini ada beberapa list yang sering tak pakai juga. Boleh dicontoh, boleh ditiru. Udah jadi. Hasilnya, coba tonton ulang video ini. Semoga bermanfaat. Follow dulu buat tips konten dan editing lainnya.